Адыгэ пшыналъэ гъуазджэм и инагъымрэ и кууагъымрэ кърибгъэлъэгъуэну пщалъэ гуэри гъуэтыгъуейщ. Абы и ӏыхьэ мащӏэ дыдэщ ихуар профессор Гиппиус и нэӏэм щӏэту Мэзкуу къыщыдэкӏа том бжыгъэ хъу пшыналъэхэр зэрыт тхылъхэр. Адыгэ пшыналъэр псэунущ пшынауэхэм ахэр кърагъэкӏыху, ахэм дэ дедэӏуэху. Мы зи пшыналъэ зэхэфхыр куэдым фӏы дыдэу яцӏыху, фӏы дыдэу ялъагъу цӏыхубэ пшынауэщ. Ар Алибэдыкъуэдэс Лӏымаху Зэрылэщ. Мы махуэхэм Зэрылэ илъэс тхущӏ ирикъуащ. Абы мащӏэкӏэ ипэ къихуэу къэрал дамыгъэ къритащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Аддэ сабиигъуэм жыжьэу пшынэ япэу ӏэпэ щытришиям ищӏэнт абы и ӏуэхур апхуэдэ лъагапӏэ нэсынуи. Си пшынэуэныр къызыхэкӏар ара, си адэу Бетыгъуэн Зунел зымыцӏыху щыӏэкъым районми республикэм Зунел. Абы пшынэ фӏэфӏти, бэзэрым кӏуа ди анэ ди адэр. Мамэ хугу дыгъашэ жиӏа ди адэм пшынэ жери, пшынэр кърихьэха си шыпхъу нэхъыжьыр пшынэ иригъэуэну жери. Арщхьэ-тӏэ а хъыджэбз нэхъыжьыр зримыгъэсэфурэ арати сэ пшынауэ сыхъуа. Ди адэм къищэхуат пшынэ си пхъур пшынауэ сщӏыну жери. Ди адэр хуабжьу джэгуакӏуэ, зымыцӏыху щыӏэкъым. Бетыгъуэн Зунел хэмытмэ джэгур джэгу хъурэ жаӏэу ахуэдэу яшу дэнкӏи. Си адэм и хьэтыркӏэ апхуэдэу пшынауэ сыхъуа. Лӏымаху Фирэ зыхэт хьэгъуэлӏыгъуэр хьэгъуэлӏыгъуэ дахэщ, жаӏэ-тӏэ, абы пещэ ар плъагъурэ, уи адэ и лэжьыгъэм апхуэдэу пыпща ухъуа. Ухуеджа пшынэуэным? Хьэуэ, пари. Зэрызэбгъэцӏыхуауэ къокӏуэкӏ. Пари сыхуеджакъым школыр къэзухауэ Псыкъуэкӏийм сыдэсу ӏэзэ Мухьэмэд мыбдей председателу тетти, Зэрылэ къысхуефшэх жери клубым сыкърашэха. Арати, абдейм щыщӏэздзэщ аби, Хьэгъундыкъуей клубым нобэ щыщӏэдзауэ уолажьэ жари абдей щӏэздзэри солажьэ нобэр къыздэсым. Абы ипэкӏэ Маху Мухътаррэ Светэрэ школым къэкӏуэжауэ щыта мыбдежым. Ирагъаджэкӏэ, сыткӏэ ирагъаджэу, сытуи сытми ансамбль къызэӏуаха хъуахэм. Абы къафэм дыхыхьа. Къафэм сыхэту Светэ пшынэр игъэуври щыщӏэкӏым къасщтэри сеуа. Нтӏэ, къыщыщӏэлъэдэжхэм щыгъуэ къысщыхьэн сощӏа, хэт а пшынэм еуар жери, Зэрылэ, Зэрылэ, жари псоми щыӏэм, нтӏэ тӏысыжи пшынэм къеуэ, жари, сытӏысри, нобэ щӏэдзауэ ансамбль къыбогъафэ, жари, арати абдежым Мухътар и ансамбль къафэм сыхыхьауэ ӏэзэ Мухьэмэд председателу, Щыгъужь Тамарэ директору клубым сытми ара сызэрыӏухьа щӏыкӏэ зэрыхъуахэр. Клубым сылэжьауэ, илъэситӏ сылэжьауэ, унагъуэ сыкъихьэ, хъыджэбз цӏыкӏури сабийри къэхъури, мамэ си гуащэ тхьэмыщкӏэм иӏыгъа мазищ нэхъ мыхъуауэ къыхуэзгъанэ, игъашхэмэ гъунэгъущ, модей улэжьэнщ, жери сылэжьа, зэи сыщысакъым. Нэхъыжьхэм жаӏэу зэхахаращ дэтхэнэри цӏыхури, цӏыху зыщӏри, лэжьакӏуэ къыхэзыщӏыкӏри. Зэрыли апхуэдэти, зыдэплъеин егъэджакӏуэ хуэхъуащ къуажэдэс нэхъыжьыфӏхэр. Щохъужь Тӏуш дигъэса хуабжьу. Тӏуш тхьэмыщкӏэм Щохъужь Тӏуш дей клубым пшынауэ сыкӏуа. Тӏуш дей, нтӏэ, Хьэлым Тӏуш нэхъ яцӏыху Хьэлымри ара. Нтӏэ, Тамари и пшыналъэ куэдми сыщӏэдэӏуа. Тамарэ мис а нетӏэ макъамэ кӏыхь сызэуар Тамарэ еуэу щыта абы макъамэ дахэ. Тамарэ пшыналъэ куэдым седэӏуа. Акӏэмкӏэ хъерхэм я дей Тамарэ еуэми, абы седэӏуа клубым дей еуа ӏэджэрэ седэӏуэрэ сэр-сэрурэ зэзгъэцӏыхужауэ зы щӏыпӏи седжакъым, зы ноти сцӏыхукъым, зэи седжакъым. Сэр-сэрурэ сесэжа, зэи, ну, седжауэ сыхуеджакъым. Сытми, Тамарэ еуами, мыкӏэ Тӏуш макъамэ гуэрэ еуами, мис апхуэдэурэ сэ сесэжа нэхъ кӏэпарми, ну, сыкӏуакъым. Унагъуэ сщӏат, срагъэджэнуми, мыращ ари. Адреймкӏэ Алик Лӏымаху Алик клубым нтӏэ сабийхэр къигъафэти, макъамэ гуэрыр сымыцӏыхуми къызжиӏэурэ а макъамэхэри зэзгъэцӏыху хуэдэурэ сытми сеса. Дауэрэми, езым къызжиӏэмэ, сэ къэзубыдурэ сыкъеуа нэхъыфӏыжу полтонкэ сэ сщӏэрэ седжами, нэхъри сеуэну къыщӏэкӏынт, ауэ си къару къызэрихькӏэрэ къызэрызгурыӏуэм хуэдэурэ къизгъэкӏахэ. Апхуэдэурэ сыкърокӏуэкӏ. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэми зыпыӏуздзкъым. Цӏыкӏухэр езгъэджэну сфӏэфӏ дыдэщ, жеӏэ Лӏымаху Зэрылэ. И япэрей еджакӏуэхэри нобэ анэм бгъурысу пхъэцӏыч еуэ и пщащэ цӏыкӏухэращ. Къыхихакъым, пшынэ еуэну къыхихакъым, ауэ уэрэд жаӏэ. Тхуми уэрэд къэзгъэувурэ жезгъэӏэу щыта. Школым мероприятие сыт ящӏами, си сабийхэр яхэта. Мес Дыгъэбей Маринэ музыкальнэкӏэ арат езыгъэкӏуэкӏри, абы кружок ищӏами, сыт ищӏами, хигъува уэрэд жаригъэӏахэ, хигъэтахэ, сэ сщӏэрэ, зэи мероприятие ящӏу къэнакъым яхэта. Нэхъыжь цӏыкӏум РГУ-р Ростовскэр къиуха экономист, бухгалтеру, мыдрей Динэ музыкальнэм, театральнэм еджа. Мыдрей цӏыкӏур лицей, пятый лицейм бухгалтеру къиуха ар икӏи. Мыдрей Сэтэней еплӏанэр Ставрополь стоматологиер къиухауэ абдей мэлажьэ. Каринэ иджысту Ставрополь йоджэ аграрнэм. Щӏыхьауэ второй курс. Дэ дыартист унагъуэ, Кушыку жыпӏэми, Хьэсанэ тхьэмыщкӏэ жыпӏэми дэ дыкъэзымыцӏыхурэ апхуэдэу артист унагъуэу уэрэдхэр жаӏэу пшынэр яфӏэфӏу ара зэрыщытахэр. Thank you.